Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebakul. Si Baba mukanya lempeng. Si Baba sering dikadalin. Si Kubil jadi biang kerok. Jangan lupa ya guys, subscribe. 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 Sebakul, oh, sebakul. Wah, enak banget itu. Apaan itu kok? Wah, gue kagak tahu. Ini kue tak kue yang lagi kekinian, tau nggak? Ini namanya kue kiklumel, tau nggak? Kiklumel apaan ya, kok gue tahu ya? Ya elah, kiklumel. Kalau kata orang sekarang mah kue bolu tapi dikasih coklat lumer. Enak banget. Kamu nggak mau? Mau lah kok. Lu mau rasa apa? Ini rasanya banyak nih, ada strawberry, ini juga ada rasa alpukat. Ini yang gua makan coklat. Oh, mau yang mana? Ayo mau coba nih strawberry. Nih, yang strawberry coba lu cobain. Enak banget dah. Temannya enak ini. Ini Ini kalau mau beli gimana ya, Pok? Lu kalau mau beli ini ada tuh di tutupnya tuh kan ada. Itu kan ada di Ihsan Cake ya. Nomor teleponnya juga ada tuh. Gue sebutin ya nomor teleponnya ya. 089 888 18 992. Lu kalau mau pesan di situ aja kan ada nomor teleponnya. Lu cobain dulu deh. Enak banget, Pok. Enak kan? Ah, pasti mahal nih. Harganya berapa, Pok ini? Eh, siapa bilang mahal? Harganya mah murah, cuma 15.000 per kan gini. Segini 15.000. Iya. Enak begini, Pok. Oh iya. Aduh, mantul. Harga 15.000 tapi soal rasa bintang 5, ya kan? Ini ngomong-ngomong sebanyak ini buat ayo, Pok. Wah, enak aja lu. Buat gua lah, ini buat laki gua, ini buat anak gua. Lu kalau mau beli aja lah. Biasa aja kali, Pok. Ya iya lah, udah dibagi satu maunya nambah. Oh, Pok. ya. Eh, nambah boleh nggak? Nambah boleh. Gua nggak boleh, lu maunya nambah mulu. Lu beli apa? Sama lu, Pok. Oh iya, cuma 15.000 aja. Minta mulu maunya. Beli lah. Assalamualaikum. Salah. Eh, waalaikumsalam, Pok. Kompor pada ngapain ini? Biasa. Biasa. Pok, tahu nggak Ibu Mandor? Aduh, Ibu Mandor. Ibu Mandor yang istrinya Pak Mandor. Ya iyalah. Masa bininya Pak Menteri? Ini tahu emang ada apa? Jadi gini, jadi kemarin kan dia datang tuh ke arisan RT ya. Ya ampun, udah kayak toko mas jalan tau gak? Oh, kok Mas jalan? Jalan. Iya, bener. Kayak toko mas jalan nih. Masnya bererot nih semua nih, ini semua bererot dah. Waduh. Oh, kalau kaki bisa dipakai, dipakai itu mas. Eh, buset. Itu masih beneran apa palsu itu? Nah itu yang jadi masalah. Ternyata cuma imitasi. Kasian banget ya. Kasiannya mau gaya tapi maksain. Ya begitu deh orang kalau banyak gaya, nggak punya emas, maunya pakai emas, nggak taunya palsu. Beda sama kita kita ya, kita sih Iya. apa adanya aja ya kan. Eh, ngomong-ngomong nih pada makan apa ini? Kok? Enak nih, Po. Enak banget, Po. Ini namanya cake lumer, Po. Nih, oh, Po yang rasa ini aja ya, rasa green tea ya, Po ya. Apa nih green tea? Oh, ini Ayah udah rasa Ih, kayaknya coklat. enak, ini menarik banget. Ini Polina tuh udah rasa strawberry. Po cobain. Mana ini sendoknya? Nih, cobain, Po. Pokoknya mantul banget kan, Po. Dah. Cobain ah, Bismillahirrahmanirrahim. Apa kayak gini loh tuh, Po. Tuh ada coklat choco chipnya tuh. Enak banget, enak. Enak. Kalau mau beli gampang kok, kalau mau beli. Nih, di mana belinya ini? Nih, itu kan ditutupnya ada tuh. Mana? Emang ada ya? Oh, ada tuh namanya Ihsan Cake, Po. Oh, namanya Ihsan Cake. Oh. Banget ini rasanya ini. Enak banget. Enak banget. Enak lah. Ah, pengen Makan banget aja. Nah, Udah baik, punya Po, ini juga. apa? Tadi ada gue bagi, gue bagi, gue bagi tuh. Ah, emang, Kelamitan dia mah kelamitan. emang. Ih, Enak banget. Beli ya. Tiga-tiganya nih. Beli. Udah kita pesan aja yuk. Ah. Yuk, yuk, pesannya bareng-bareng. Ayo, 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 boleh, boleh. Ntar kita telepon aja ya. Sebakul, oh, sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Juga mobil. Omongannya. Mobil, mobil baru. Orang kate. Apa turun lu belum lihat semalam mobil orang, biji. Dasar lu kupil sebakul. Gua kan kerja aja kali. Ya nggak apa-apa, kan juga belajar kali aja udah Sebakul. Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Orang rajinan bener. Baba dan Kubil. Si Kubil Gila, tadi udah langsung bukan aja. Si Baba sering kena kibul. Si Kubil laganya tengil. Ngapain sih gua jadi gerem? Si Baba suka cengar-cengir. Hei, Bapak di mana kali cari nggak ketemu-ketemu? sebakul. Kabar tergatel. Serial Dulu kali dia jatuh. Siap. Yang di mari juga lewat. Oh, sebakul. Serialnya Baba dan Kubil. Terus apa lagi? Apa gede-gede apa? Enak ya rumahnya. Lah, ini orang. Ntar gue diomelin lagi. Mana sih itu bapak? Saya susah banget carinya. Susah banget kan cari kemana kali. Susah. Ketahuan duitnya kali. Bil, sini Bil. Sini. Sini mau duit kagak lu? Bentar. Elah, lu dipanggil lama banget ya. Ah. Ayo sini cepetan, cepetan. Tahu banget tuh. Rasa apa nih? Rasa ayam, rasa ayam panggang. Manis banget nih rasanya. Manis itu kok kayaknya enak banget itu. Ini adalah keripik kulit kebab buatan Po Ijo dengan rasa original keju, jagung, balado, ayam panggang, sapi panggang. Wih, mantap ya. Mantap. Ih, banyak Iya. banget ya rasanya ya itu Oh ya. iya dong, WA aja ke 08994290 Langsung diantar. Coba aja jajal coba, coba, Kayaknya coba. enak juga dimakan Maknyos, apa nih. maknyos. Coba ini coba. Boleh cobain deh. Boleh dong, gue mau orang baik, gue mau sombong, gue mau orang baik. Eh, iya enak kok. Iya. Kenyal banget ini mah. Iya dong. Siapa dulu dong yang bikin? Emang Wah, belinya di mana, hijau. Pok? Ya belinya nggak usah ditanya belinya, tinggal WA aja tuh 0899429017 langsung diantar. Oh, rasanya apa aja sih tuh? Rasanya. Rasanya banyak, ada rasa original, ada rasa balado, ada rasa yang pedes-pedes tuh apa tuh namanya dah, gue lupa. Pedes balado kok. Oh, balado ya. Rasa Empong gimana sih? Tapi yang jelas ini bukan buatan Po Nadiro ya, Ya, buatan Po Ijo. Halal kan tuh? Halal dijamin 100%. Emang ini harganya berapa, Pok? Harga ngejual emas lu. Bisa aja sih. Bisa banget. Kalau emas banyak bererot itu emas. Ketawa aja saya siapa. Ya, gampang. 089929 Pesan apa, pesan apa? Borongan 6. Mau pesan berapa tadi? Harganya murah banget ya. Iya, murah banget. Berapa? Borongan 13.000. 13.000. Nah, murah banget itu sama yang jual itu. Kalau gitu gua mau ah. Oh, Yaudah, gua beli. Iya, ada. Semua ada ya. Ayo mana, Pok? Ya, Ini dulu. Udah, gua udah pesan, udah pesan lu lagi. pada beli dewek-dewek Oh, cuma punya gitu. gua. Aku hidup saya. Lumayan lah. Ada proyek kecil, penting mah halal. 50.000. Alhamdulillah lumayan lah proyek kecil penting mah halal daripada banyak haram. Ntar gua sakit perut lagi. Pok, Pok, lu tahu nggak sih? Itu geng sebelah siapa sih songong banget yang lagai kayak artis tuh siapa sih? Gue siapa kata dia? Siapa? Siapa sih? Emang lu kagak tahu? Tahu siapa? Ya, berita begitu udah viral lu ketinggalan zaman lu. Masa? Siapa sih? Ser banget lu. Siapa sih? Itu lu. Siapa? Siapa? Udah tahu apa? Enggak, bininya Bang Koplak. Oh, Bu Koplak. Ya ampun, maksudnya pantesan aja namanya Bu Koplak. Ah, udah begini kalau itu Emang apa sih? Ya punya Cakupan ya. Ngomong-ngomong, Kita butuh orang loh buat nyelidikin orang geng sebelah noh, yang sombong banget tuh, benci banget sama dia, apa ya gue sombong. Benci banget sama dia ya. Siapa tuh? Saya bener banget itu Bu ya. Ini siapa ya? Ya? Itu aja ya. Wah, itu kali ya. Kayaknya mak, lu dah yang lebih cocok dah. Gua lihat lu kepo yang lu kepo-kepoan dikit gitu. Ayo gua lagi, Lu lihat gua lagi. lu kepo-kepoan dikit gitu. Bener. Gua bacot gua doang Ya. begini kalau giliran ngadepin orang gua takut. Iya. Bener gua takut. Lu aja kali, Po. Lu mau? Enggak mau. Sih, gua nggak mau. Bener banget tuh. Kalau gitu siapa? Kayaknya mau gua lihat-lihat nih. Lu mah lebih cocok. Ya. Kita siapa buat yang orang kepoan. Bang, sini dah Bang, gue bilangin Bang. Lu makan yang bener apa sih? Udah kayak orang kelolodan begitu. Cukup banget ya. Lu ngomong apa sih blebok-blebok begitu lu kok kagak ngerti ah. Tapi bener nih, masalahnya ada pesanan nih bener nih. Bener, Bil. Hah? Ya udah gini lu, sana lu cari informasinya Gang. Apa Geboy? Lu kasih informasi ke gue ya Bisa, Bil. sebanyak-banyaknya. Lu cari informasi tuh yang hot, yang update. Sana lu. Iya, Sob, Po. Jangan Tenang, informasi beres. palsu ya. Awas lu ya. Begini, Po. Tenang, Bil. Ada persenannya nih sama gue. Bener, Po. Bener lah, bener banget. Gue emang gak berbohong. Masa itu? Takut sama persenannya nih. Ini, Po. Masa Allah. Po, Po, makan. Udah nih, lu mau duit kagak? Cepetan dah lu jalan. Ya. Cari informasi yang bener ya. Kan gue tambahin pesenannya. Aduh. Rezeki banget ini gua. Oh, kagak nih. Ini bener, Po. Gimana? Enggak, yang begini, makan ini ya. Kerjanya yang bener lu, awas lu ya. Awas ya kalau informasinya kagak bener. lu nggak Gua ambil lagi duitnya lu. Beres. Ya. Lu jalan. Gimana sih jalan? Ah, enak kan gua makannya. Bawa dah sana dah. Gua boleh bawa. Boleh, boleh. Rezeki lagi dapet duit, dapet kue. Ayo bener, Bil. Ya. Ini ya. Ya, ya. Awas lu, gua tunggu. Ya, ya. Habis bapak aja kasih kali itu kasih bapak. Ya boleh dia kalau kepo. Dia mah kepo. Dia mah. Boleh, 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 boleh. Mbak, ada kerjaan nih, Mbak. Cakep kerjaannya, Mbak. Mbak, mau kerja, Mbak. Lah mau, tapi pakai jasa apa SKCK? Gak kirain kali kerja di pabrik, tapi ya pakai ijazah ya. Ya kali kok begitu pakai jasa. Ya enggak, Mbak. Kerjanya apaan? Kerjanya cuma ngorek-ngorek yang sebelah no, Mbak. Yang laganya kayak artis, gue Iya. banget sama dia, Mbak. Cakep gue, Mbak. Kayak artis sombong banget. Udah mencakupan gue sama dia. Bener itu, Mbak. Pokoknya mah lu gali pokok informasi sebanyak-banyaknya. Iya. Soal duit lu jangan khawatir sama gua mah. Sekarang. Lu dapat banyak nih informasi. Pokoknya bonus gua kasih yang Sekarang lah, masa nunggu tahun depan. Cepetan kalau mau dapat duit, cepetan lu kerjain. Jadi kapan kita mau kerjanya nih? Sekarang? Tahun depan, habis lebaran monyet. Ya lu lagi. Ternyata jangan ke kita kali. Lu sekarang mirip sama monyet. Orang juga kalau yang namanya kerjaan mah, ya bakal sekarang kali. Pakai tahun depannya kapan? Sekarang jadi nih. Iya lah. Sekarang. Tapi paham kali pola. Gue paham banget baca otak lu yang ada duit doang, Mbak. Itu Mbak di otak lu, Mbak. Tenang, duit bonus gepok masih ada di bawah bantal, gue belum pakai. Belum lagi jemur lagi ya. Iya, udah gunting-gunting, Mbak. Udah mana sekarang? Lu orang jadi gitu, Mbak. Iya. Gua tambahin tenang aja, Mbak. Kalau bonus tuh tenang aja, Mbak. Tenang aja, duitnya banyak. Kasih kok. Ini, nih ya, ini sebagai uang muka. Taruh di mukanya, taruh di mukanya. Uang muka bayarin muka. Bo, gimana kita mah ya? Kita baik ya. Kita mah orang Pokoknya baik semua. kerjain beres. Beres kerjain tuh ya. Gue korek-korek udah semuanya tuh, Bang. Ya dah, Oke, kalau Bang. gitu kita berangkat Nunggu sekarang hasil ya. pokoknya. Ya. Semoga berhasil. Kerjain deh. Ya. Kerjain ya. Tenang, ntar tambahannya lagi. Tenang aja. Ya dah lu kerjain dah. Iya. Yang hasilnya dah ya. Hasilnya. Mudah-mudahan. Sabaku, oh, sabaku. Serial, Baba dan Kubil. Sabaku, oh, sabaku. Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebakul. Si Baba mukanya lempeng. Si Baba sering dikadalin. Si Kubil. Kubil jadi biang kerok. Sebakul, oh, sebakul. Seriang, Bobo dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul. Seriangnya, Bobo dan Kubil.